Aduh, kok tu, Pak? Tu dicak. Ya Allah. Kumaha ambo bali ko, Pak? Itu dicaliak isi dalam tu. Ado klep dalam iko mah. Dicaliak klep dulu tu, buka iko ah. Ih, mandeh. Ini kapan barang ko, Pak? Mahal bali ko, Pak. Eh, iko gitar patang. Gitar patang je bagarah je. Iyo, iyo nah. Alah bocat ko. Ambo tingga pelon iko leh. Alah banyak perubahan ambo buek ko mah. Ah, iko untuak speakernyo. Ah, ko bisa dimasuakan ko. Ah, senarnyo patang kan luas senar nak. Ah, barubah jadi senar di dalam gini. Ah, di dalam senar, ah, iko ndak paralu pakai doh. Ah, kan rancak ni. Lain daripado yang lain mah. Ah, cubo lah lu, cubo lah.